Kardom, kachinghon KAT News kelang arat do-an, neli birta thanbang Thare Sarnong Clarence. Non angton pen adap birta arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council FAO Herbert Kro ningkan 26 animsopi aphan jongthuidet pusi pherangke atum angno kesung kephodet animsopi pen ningjepon. Kesung kephovek animsopi pen pherangke atum angno kaningjepon atengke ningkan nerkep alanglitum kachingkitang lasonsi penanso atenglo pusi alangli pen chethanpon. Lasonsi court marriage tame klemetlo. Bangso aphi non abangke Karbi Anglong Autonomous Council along FAO Herbert Kro abangke nangnelo pusi puthurong pusi kesung kephovek animsopi pen chethanpon. Press meet kehang nangkok athe ke lahenlo, council inut aphau Herbert Kro pu amen, alangli ke neli chorlo. Ningkan nerkep lo kachingkitang. Angbong alangli neli hem vangpo, hele pen nangther nanghakpo, lapensi relation dobom. Anke lapen oso chepathe ta batai kethom lo. Ako alanglisi neliphan pini medicine nangpidet pensi nangpaklo bup titilo labang kethom abangke. Anke non abang ta chiklo jon thom rai beng lo. Oso chepathe ta a-report ke lahenlo ho. Labang ke doctor report lo, labang ke ultrasound report lo. Anke non alang abangke neliphan alang nang-en-elo si alang kaningje. Anke oso dokok pen aphi alang nang-en-elo puke neli ta ning oile. Neli patumi dik alom si alangphan FIR pidetlo. Ni nangkoklo, alang nang-en-elo pu amat. Lasi FIR alo abangke neli along dolo. Lahenlo FIR alo abangke. Plus laso aphrang alang pen Nagaon High Court along nelitum court marriage damlo. Neli laso court alo study dunde pin pensi suhi abang mari dundetlo. Non abangke alangphan nephan neduk nangkanghoi, nang-en-elo pu, nephan hanti nangbibe, nangkether nangkehap pen loksi alang nephan physical relation do pen non oso nangbikok pen aphi alang nephan nang-en-elo pu abangke chokchelo. Alangphan FIR pi-etlo, police atum arrest vek nangpo. Laso alam aputhak la FIR kipidet aputhak police nang arrest vek nangpo. Laso aphansi ne choningri. Lasi lason ahok kave mate so-arlo akai arjon pen kachelem-i abangphu aphan prapjin pen nepnangji pura Diphu Police Station along lamhoi pidamdetlo. Lasi kangsai kelong serakji aphan kesung kephovek animsopi pen Karbi Anglong Autonomous Council along FAO arpu pen tame pasu nangji pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphanta choningripon. Jongsi labangso animsopi pine pena akesung dokok pusitame Herbert Kro si adai che-en nangji pusi kesung kephovek ahem isi atum penta pherangke atum angno ningjepon. Pini laso aso kaningje ke ahoklo, la alangli neli kasopilo. Lasi alangliphan ke majok kacherapdun abang ave, alangli jangrenglo, api apo ta avelo. Hala abong ta, oso aphu me-o-edet, lake thangta kam chothoino. Lasi nelitum, neli apunu ahin pen tame choningrilo, alangli la council aphau Herbert Kro aphan ke alangtum la council a-staff atum pen tame alangphan arpu pasun vek nangji. Lapen alangli dak Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli Herbert Kro aphan arpu pen pasunji aphan alangli neli Doctor Tuliram Ronghang aphan ta choningrilo, lapen Team Karbi Anglong atum aphan tame choningrilo. La-an alangli, nelitum ke alangliphan ahok ko dobon neli sopi aphan, la neli kasopi aphan ko chelang pubon pusi alangtum aphan adin ta pudunde nelitum. Alangliphan ke nelitum dak le bang ta thangta ingcheng unde, ther unde, hamde. Alanglisi vangpo, alanglisi pini dak nangchingki nangchethanpo. Ke ahok neli alangli ke envekpo, lake neli Karbi aron ateng pen vangpo, Harbong Anthe pen ta vangpo pusi alangli tame chechangkang sitame non pini ke asarpi dak kithi ahut si last laso do vangchotlo. Lapen ke vangvepinlo, thang khobor birta tangpinlo. Laso amatsi nelitum tame la FIR pinangkoklo. Alangli vangvedet amatsi nelitum ta hojo nedetlo. Alangliphan choningri pen nelitum ke la Mongrung asor abang ke alangli cheponjoinoi, alangli chepacholongdetlo apot nelitum ahin ke alanglitum aphan thang alam pudundetlo. Si non abang ke alang jitu ponpedetlo apot lake Karbi Anglong la all social organization atum tame nelitum along nangpacherapdunji la alangliphan ahokpet akangsai palongji aphansi nelitum ke choningrilo. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Upper Tarapung lapen Lower Tarapung arat atum chingrumsi Tarapung arat aphan BJP asorkar atum kapachobai alam aning pungsi armu kachejeng pen kachesong abirta pherangke Rangsina Bey pen KAT News along birta nangpale. Kedamtang MAC election aphrang jong Team Karbi Anglong mate CEM Tuliram Ronghang pen japonsi Adilung pen Tarapung ahavar publi dam. Lapen haladak arat aphan ason ason kachingthur avarsai nangklem pu pura lamchak chechak tekang. Sitame lahai alamchak pini arni anta kapaplengpledet ajok Tarapung ahavar arat atum aning pungsi rat thurpak pen BJP sorkar aphan sorsarlo. Jongsi non MAC election aphrang lahai lamchak nangchepaplengple pulote MAC Pobitro Rongpi lapen Team Karbi Anglong atum akengpak anta nangchepilongle pusi Tarapung arat atum aning kipung pen ningje ring. Aphrangsi KAT News Channel kelang arat an neli Rangsina Bey ahin pen nanglitum aphan kardom nangpajir thulo. Lasi non neli kedo lake lakha 25 Nilip constituency arlo ladak Tarapung havar alongsi neli dolo. Lasi labangso ahavar along pini Tarapung arat atum ahavar Upper Tarapung lapen Lower Tarapung ladak rong isi rong ko-an ne alanglitum pen rong pho rong throk rong koi ne alanglitum chingrum pensi pini labangso ajai mek along alangtum Tuliram Ronghang go back, Doctor Numal Momin go back, local MAC Pobitro Rongpi go back pu alanglitum pen kehang kesar lang pon aret ajok alanglitum pen kopi aning asiksak mate kopi alanglitum non kikhibom local MAC aphan alanglitum ahin pen kopi aning achethedamde kopi koson kematha pen alanglitum pini labangso ajai mek kedeng pon hala set sarlang set alamthe kopi potong alangtum lason ajai mek kedeng pon nangkok lone alangtum pen kopi tong aset kesung kebat laso aputhak isi isi pen kachini ponji aphan alangtum sami nanglang pon tu bom tha. Amuka BJP heno pu tangte pumde, Congress heno pumde, ASDC heno pumde, APHLC heno pumde, itum pini karjap nang, ba labangso kachesong nang to kangchir ke. Kenangsot dei ke ningkan 63 dak Tarapung along nelitum dolo. Tekeng nar pen chenglok. Voiphit tame itum kedam kevang kesung nei ke, akesung nei ke, kesak la tovar ajoine. Apotsi nelitum ke komane bang so dedo pulote charchong ponsi pon nangji. Komane bang thilo lo tangte hadak ajo pen nangcharchong si dahem chevan nangji. Lapu akesung, lasi kedamtang 2021 ningkan MP atum, CEM atum dak Dherola Tokbi arong along rot hem pen vangsi nelitum nangchak tekanglo. Jongsi la non iphongphong jongta nelitum nangpahaidet pulo tangte, nelitum ke vote jongsi haidet pulo tangte tovar ke nangkepilo. Lapen nangpi-etlo, sanction-etlo pusi nangpulo. Jongsi haidet lapen tovar chun pamelo tangte anisan chuprui nang pute MP Horen Sing Bey ta ningje tekanglo. Aphrang aphrang ba nangchak bom nangpi thekthe. Ancho ta kali osomar school kedun pina ane keduk kesung. La anta nelitum iphu nangkeso. Ke-un-e kachepon ko-an ne nelitum kosto. Lapen tangka poisa ke keri. Lapen kesung ko-an ne rat atum ta nelitum ko-an ne katherak kaphere nang. Ko-an ne nelitum ning duk meme. Ko-an ne nelitum ke kopine lason hospital kahelo ajok pensi tovar thi ponlo tani, kethi ponlo tani ning duk ko-an ne seta angko ke non ke gari ali kave ajok pen ta keng pen kedam ko-an ne kosto. Pina an ke ning duk meme, pina an ke chiru meme ko. Angko non ke nelitum aphan pen nangchaklo, ekdom sang non duk ke nangpipo, po dunpo, sang ta longle. Angko poisa ta, nelitum aphan poisa ta la-an tarik nangpipo, nangpachurai. Ali ta nangpipo, ahok pachurai re pino, election det ali ke non mate ali nanglelo ta nangpachurai. Ko-an ne rat atum ning duk meme, chiru meme. Lasi ne ko-an ne alanglitum nelitum aphan nangpatheraklo, nangthanlo, nelitum aphan nangphong phong nangpachurai nangpachukai nelitum ta therak meme, kening duk meme lake. Kejadun ta kechokche ma, sorkar asor ta kechokche ma lahenlo. Tovar ke neli klemdetji. Nelitum abang kechak ajoine pensi nelitum Tarapung along longle a-polling tame upper lower ta nelitum Pabitra aphan nelitum pihaidetlo. Lapen neli mata kapihaidun abangphulo. Lapen pini anta neli alangli alongsi dolo. Bonsitame nelitum aphan nangkerap, nangkerap, nangkelangplot ajoine pusi nelitum chesongbom alang. Lapen nelitum ingtonte nelitum arjapbomji. Labangso tovar longle tik nelitum sangse. Lapen ningthelo MP Horen Sing Bey lapen CEM Tuliram Ronghang alanglitum nelitum aphan kechak atheng atovar prapjin pen nangpi nangji lapen nangklem pivekpo puta nelitum aning kethe do. Ana nelitum kepadokok abangke nelitum la Tarapung arlo kasiksak lapen kesung la ongdung atum nelitum chetheklong peme. Chetheklong peme apotsi nelitum pini labangso arat kadokave atum ongdung pen ta nelitum chethanbomlo, bonta rongsi atum kedam kevang kasiksak do. Seta labangso kasiksak apotsi nelitum ghura dorso seta chenam nangkoklo. Atheke upai ave pulote monit kithi lapen nelitum ke upai ave si kachelang kepon. Lapuson seta hadak pen nangchilotpo kevang ajo phirlo buki buku lason kaita nelitum do. Athe lake nelitum aphan sorkar asor nelitum ta monit vote kejok nangji pu odhikar ke nelitum do. Do seta vote apor ke nelitum aphan jok nangji pupo, atheke barikha lang athelo, apor nanglele te vote pi nangji. Compulsory aton tis ta nelitum aphan lapuson nangkepu do, bonta nelitum aphan sorkar pen longlok te nelitum aphan akerap thangnat ta theklongle. Lasi non nelitum local MDC nelitum along kevang nangji lapuson apaipo mate arai do. Seta nelitum along theklongledetlo. Lapen nelitum aphan kachechak, atheke mo pen tovar aphuthak aphan ta labangso implement etlo pu alam ta alangli ahin pen nangpulo. Lake nangtum nangning thelo, atheke lapu Deihori pen atovar abangke nanglitum aning thelo, lake pining election si aphrang lake nangtum aphan nangpatang pidetji pu abangke alanglitum ahin kachechak do. Election jok theklo pu pen neli election jokdunpiklo. Seta pini arnisi si sorkar atum nangkerap si theklongle pinla. Akrong akrong ta jokdunpiklo. Ante koson aniyom si osomar school dun ta padun athai ave. Tovar aphan ta kedam ta an un akesung lang keng pen un an un an dampon si ha delom mura pensi gari dun nangji. Lasi la nelitum arong aphan, ye, ali kemesenji aphan, lasi nangchoningri dun. Athe inde nang Pabitra Rongpi aphan chini ma chinine? Chinine neli ke. Pabitra Rongpi aphan chinine? Pabitra Rongpi aphan nangli chinine, Pabitra Rongpi ke dak nanglitum local MAC lo. Oh. Tangte alangli along nangli chinine set ajoine nangliphan ante kosonlo nangkerap thekpo pen? Birta nangpale. Pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.